Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg uas txawv teb chaws na. Kuv ib txwm los qhib tau kuv tus YouTube no es tsis tau los txog, kuv tsis tau paub hais tias tus YouTube no xav hauv tom muaj daim uas tshij uas nyob Suav teb no yom, tab sis mas nej tseem tsis tau paub hais tias tus neeg zoo li cas. Kuv muab no tsawb no, tsawb no kuv mam nrog nej tham na. Zoo siab ntau, kuv lub npe hu ua Tub Ntxawg xeem Xyooj, tab sis npe Suav no ces hu Tsheej Tsheej no na. Ces kuv kuj txo kuv qhov ntawv uas npe Meskas los npe, npe ntawv Askiv los dab tsi no, ces kuv los nrog nej sawv daws tham me me ntsis na. Zoo siab ntau uas nej sawv daws los caum caum kuv tus YouTube twb nto li, yuav nto li 1400 leej lawm na. Kuj txo ob tug muam rooj nkauj, tus muam Paj, Paj dab tsi ne, Paj Suab Thoj na yom, los yog tsis nco qab npe li. Es txo nws zaj nkauj hais tias nrov nrov puag hauv ib na, ces kuj muaj neeg saib tau li 10 vas los tias 100,000 leej, 100,000 zaus no mas. Kuj muaj neeg los mloog coob coob kawg, kuj ua tsaug nej sawv daws los mloog na mog. Uas peb nyob sab teb chaws Suav no ces tam sim no mas mam li muaj cov uas tub ntxhais los hu nkauj zom zaws na. Yav tag los mas tseem txawg txawg uas muaj Laj Txawb, Paj Yig Lauj, nkawd ob leeg thiaj li los hu nkauj xwb. Tam sim no ces kuj muaj cov uas tub ntxhais ntau ntau lawm thiab na. Ces zoo siab tias nej sawv daws los caum caum kuv tus YouTube los mloog nkauj thiab. Ob hnub ntawm no cov nyuam txo tus muam uas Me Kais nws zaj nkauj hais tias dej txiag paug siab no na, kuj muaj neeg los mloog coob kawg thiab. Tab sis mas tseem tsawg tsawg na vim tias yus cov nyuam qheb tau YouTube mas kuj qheb los ntev tab sis muaj neeg caum tsawg tsawg ces nws nyuam qhuav los mloog ua zom ua zaws na. Txawm mloog tag los pab kuv ua share tawm thiab lawv sawv daws tau mloog na, yog zaj zoo tes thiab zaj kho siab zaj raug siab ces sawv daws los mloog ua kev lom zem na. Peb Hmoob lub neej mas tsis hais nyob rau sab ntuj twg los yeej sib swm na. Kev nyiam tsis nyuaj siab, kev dab tsi nyuaj siab los muaj tag nrho ces peb cov nkauj no ces xam tias mloog ua kev lom zem xwb, txhob mloog ua kev kawm os, mloog ua kev lom zem xwb na. Yog tias peb mloog ua kev kawm thiab zoo ib yam li nej mloog tej dab neeg ces mloog mloog ces siab fav tas ces poj niam sib nrauj tas li os. Ces kuj zoo siab tias nej sawv daws los caum caum los tsis muaj dab tsi pub rau nej sawv daws nyob no hais lus nrog nej sawv daws thiab qhia tau nej sawv daws tias kuv zoo li cas tiag na. Kuv yog Hmoob Xyooj nyob rau sab Suav teb os, nyob rau Paj Tag Lag Veej Xab na, nyob Veej Xab es yog hais tias cov phooj ywg nej twg ho xav los noj peb caug rau sab Suav no nyob rau lub 1 hlis vas thib 20 7 no, vas thib 27 no los tias lub 1 hlis 20 tawm no los mas. Yog tias xav los sab teb chaws Suav no ua si los yog los ntsig seb Hmoob noj peb caug zoo li cas. Los ob peb xyoos no mas teb chaws Suav no los lom zem kawg os. Txawm tias tsis pov pob los lawv qheb cov ua cov vwm thaij uas loj loj, cov uas tsis paub tias nej sab teb chaws, teb chaws ua cas yom, cov xam thiaj loj loj es hauv toj loj loj, muaj Hmoob ntsig coob coob kawg. Yuav kom lom zem li nej sab teb chaws pov pob no mas tsis muaj pov pob lawm tab sis mas hluas nkauj los yeej coob thiab na, hluas nkauj Hmoob Suav los yeej zoo nkauj ib yam nkaus thiab. Ces kuj muaj hu nkauj ua las voos, Hmo ntuj los yeej muaj ua las voos, muaj tso nkauj DJ los lom zem kawg, muaj ib lub nyob rau Paj Ntag Lag Veej Xaab, ho muaj ib lub nyob rau uas kuv hais no mas ob lub lom zem tshaj plaws nyob rau Veej Xaab no thiab, tab sis lub Veej Xaab no mas lub sim na yog lub nroog loj, ces nyob rau lub cov nroog yau mas kuj muaj ntau thiab na, tab sis mas ob lub los lom zem no ces hmo ntuj yuav ua kham xwm lawm tias dab tsi no nej xav teb chaws ko. Nyob rau Kuav Naj Siam na, nyob Kuav Naj Siam ces nyob rau hauv lub nroog thiab ces kuj lom zem kawg na. Yog tias nej tsoom phooj ywg nej twg xav los teb chaws no ces kuj los thiab na. Txhob ua siab deb os, yog los txog sab teb chaws no ces tsis muaj leej twg los sib hu rau peb na. Txawm tias tsis tau los sab no los peb yeej tsis dag thiab yeej xws li hais tias yus yeej coj kom sawv daws yuav tau thiab no mas. Mas kuj zoo siab tias nej sawv daws los caum caum peb os, kuj los sib koom sib koom ua ke tias peb Hmoob nyob rau txhua txhua lub teb chaws noj nyob zoo li cas ho coj zoo li cas thiab lawv ho zoo li cas no ne. Tsis paub tham ntau thiab ces los hais lus zoo li no rau nej xwb. Ib qho mas peb nyob sab Suav no tias peb txhawj txhawj es tuaj tau YouTube na, los ob peb xyoos no mas nyuam qhuav tuaj saib tau ntau leej, ntau los tsis ntau, tsawg tsawg los tsis tsawg thiab no mas. Kuj tuaj noog tau dab neeg tuaj koom tau nej sawv daws thiab tab sis mas cov uas tuaj qheb tso video no mas tseem tsawg tsawg kawg os. Tseem tsawg tsawg kawg, sawv daws ho los sib caum sib caum seb peb cov Hmoob nyob txhua txhua lub teb chaws puas muaj li lwm haiv neeg muaj thiab puas nyob li lwm haiv neeg nyob thiab hais lus ho sib txawv npaum li cas. Ib qho peb cov Hmoob Suav peb tsis tshua tuaj hais lus tsis tshua tuaj nrog nej sib cav sib ceg saum YouTube no mas vim tias peb muaj txoj cai tswj peb tus kheej, peb tsis muaj cai yuav mus muab lwm tus piav, tsis muaj cai yuav cem lwm tus yuav hais lwm tus na. Ces qhov no yog ib txoj cai uas hwm yus lub meej mom thiab luag lub meej mom, thiaj li tsis muaj neeg tuaj sib cav sib ceg na. Cov uas sib sib cav mas nws lawv yog uas nyob sab Suav no thiab mas tab sis los nkauj Hmoob Nyab Laj, lawv thiaj li sib cav zaum puav. Tab sis mas kuv pom peb cov Hmoob Suav tuaj sib cav sib ceg no mas nws tsawg tsawg na. Qee zaum kuj muaj ib ob leeg thiab tab sis tsawg tsawg thiab ib qho tseem ceeb ces peb hais lus ces hais lus cuam lus Hmoob Suav ces cuam lus Suav no mas, ces hais tau ces neeg noog tsis tau, neeg tsis to taub. Zoo li ntawm kuv no mas kuv twb tuaj saum YouTube no ntev ntev kawg lawm mas, lus Hmoob Nplog los lus Hmoob li no los kuv tham tau tseem tsawv thiab, thiaj li los nrog nej cov lus, cov los tham lus me me no kom sawv daws to taub thiab ua tsaug sawv daws los pab caum caum kuv tus YouTube. Qhov ntawm kuv mas kuv tsis tau qheb tias tso es yuav tau nyiaj os, tsuas tias qheb tso tau saum no sawv daws tau noog xwb na. Nws tsis tau zoo ib yam li nyob sab Nplog tias qheb es yuav tau nyiaj na. Tsuas yog tso es sawv daws los koom ua phooj ua ywg ua kev lom zem thiab qhov zoo uas peb sawv daws sib caum sib caum thiab kawm ua kev ua neej ua neeg xwb los mas. Ces tham li no xwb os, bye bye. Lwm zaus kuv mam tuaj nrog nej sib ntsib dua nawb.